Ayan, tawid na. Injola. Injola. Ikot. Injola. Ryan. Ryan. Pitit. Napoli. Carlo. Carlo. Nakuha ni Carlo pa din. Nakuha ni Pitit. Pitit. Wow! Ay, naku! Carlo! Ryan! Ryan! Nakuha ni Lindog. Lindog, side step, umira, basket lang. Injola! Injola! Ryan! Ryan! May magic hugot. Traveling niya. Ryan! Magic hugot din yung kaya. Carlo! Carlo Pulche! Para kay Carlo. Injola. Injola. Injola ka din. Injola umikot. Asto Pitit. Pitit. Gawin ni Pitit. Asto Injola. Asto Ryan. Ryan Pulche. Nakuha ni Macaulay. Pitit. Pitit. Asto Injola. Carlo. Second personal foul. Arling. Asto Minjola. Asto Ryan. Ryan. Gawin ni Ryan Pulche. Nakuha ni Pitit. Pitit nakuha ni Carlo. Ryan. Nakuha ni Pitit na din. Pitit. Asto Ryan. Pasok lang para kay Lindo. Pit mo nga sa kapit. Carlo lang pre, Carlo lang, pabayaan nyo yan. Carlo lang pre, pabayaan nyo yan. Pantay mo, Pit. Sige, pantay mo, Pit. Ay, foul! Biyama si Andre. Ni Carlo. Carlo. Rep, pabor. Isa para kay Carlo. Bigyan ng burger. 5 piso, 5 piso. Para sa blue. Pitit. Minjola. Asto Ryan. Ryan. Ryan pa din at na-crossover. Asto. Lindo kumikot. All of you. Para kay Lindo. Yung kami yung trade out. 13. Ikaw na ko po. Pito, ano kasi ito? Ako ni Ryan. Ryan. Ako ni Ryan. Rabi Yung niya. naudiro na. Umangat eh, umangat eh. Substitution. Laka bonding. Dito nga. Ako ni Carlo. Carlo. Carlo, umalgang umikot. Bakit ka para kay Carlo. Mga po ang gray. Sinan mo, simit-pit tam. Pitit. Pitit. Ay, step na niya. Oy, oy, oy. Huwag pa madali. Ako ni Ryan. Ryan. Kagalilin yung Ryan. Ako ni Kevin. Bonjing, bonjing, bonjing. Bonjing, bonjing. Carlo. Carlo, nung gagawin ni Carlo na. Oh, ganda na di ba? Carlo pa din. Reboot. Paul yung tawag dyan, pre. Paul yung tawag dyan, pre. Bola lang. Over. Umigot. Ulche. Pasok ka para kay Nick daw. Jola. Jola. Pasok ka. Ako. Ito siya. Pasok ka. Obo si Mahal paglabas ng Pitit. screen, screen. Ako Ryan. Pasok ka. Sila ang kapit, pre. Sumasandal. Ayan na. Nakuha ni Aldrich. Aldrich, pasulin ko. Pasok ba?
Gumagalaw yung oras. Yes. Ay, stop po. Green color. Aldrich, Asko, Carlo, Ito maganda yung ilig dyan. Carlo, side step. Sabili, Aldrich. Pit, kuha pit. Screen tall, screen tall, screen tall. Indola. Indola. 3 seconds, violation. Andre kumalsad. Wala yung bola. Ay, nagis. Nakuha ni Mindiola. Nakuha ni Andre. Nakuha Aldrich. Aldrich, pulot J. Nakuha ni Lindol. Nakakay Lindol. Puta! Ako ni Pichit. Pichit. Pasok Ryan. Bulap gay, Ray, bulap gay. Darwin ni Ryan. Ryan, pasok Pichit. Pichit, Marian. Pichit, pasok Ryan. 3 seconds, violation. Lakas kasi may magabang crap. Bias na, boy. Drake, lamo! Bonjing, bonjing, bonjing. Indog. Uy, tropiling. Carlo Tumusgay. Nakuha ni Pichit. Pichit. Nakuha ni Teo. Nakuha ni Aldrich. Aldrich, pasulin daw Tumusgay. No good. Nakuha ni Andre. Carlo. Basag jam para kay Carlo. Tignan nyo si ano, Express. Screen tall. Pichit. Lana. Pichit. Pasok. Ryan. Ryan pumasok na. 3 seconds violation. Carlo. Nea. Pasok yan kay Carlo. Mencera, pasu, layu, pasu, amores foul, Luzon Rep. Number 5, Hindi ko makita. Hector Versace Energy. Siyan, kailangan dumating. Amores. First second. Basket. Second para kay Amores. Ready to jump. Umo kami yun. Wala lang sa tubig yan. Rodrigo kainin po. Pass to Edith, pass to Ezekiel. Pass to Ate, pass to Ezekiel. Ito, pass to Ezekiel. Outside. Alam mo na gagawin mo. Hindi na gagawin niya, pre. Oh! Ganun pa rin gagawin nun, pre. Ganun pa rin gagawin, pre. Sayang. Ganda ng play, ang ganda ng play. Ganda ng play, pre. Ganda ng play. Hindi na ako magaling namin. Blue. Ganda ng play nyo, tala. Play. Play. Shoot! Ay. Arde ito eh. Sabi mo, sabi ni Nino.